Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Халкъыбызны белгили уланы, Россияны джигити, авиацияны генерал-майору Боташланы Къанаматха эсгертме салынды. Республиканы парламентини депутатлары джылны ичинде талай тюрлю санагъатлада, литературада, искусствода джетишимлеге джетгенлеге махтау грамотала бердиле. Терезе элни администрациясы къартла бла сабийлени солуу паркын джарашдырып бергендиле. Бютеу къралыбызда кибик Къарачай-Черкесияны джамагъаты да джигитликни кюнюн белгиледиле. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид Къарачай районда Кавказ ауушла къоруулай джан берген аскерчилени мемориал комплексине барып, ёмюрлюк отну къатында гоккала салды. Ала бюгюнлюкде ёсюп келген тёлюге рахат джашау ючюн джаула бла джанларын, къанларын аямай кюрешгендиле. Аланы этген джигитликлери унутулмай, ёмюрлеге сакъланныкъды. Джигитликни кюнюнде Къарачай шахарны администрациясыны юйюню аллында Россияны джигити, авиацияны генерал-майору Боташланы Хусейни джашы Къанаматха эсгертме ачдыла. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Бюгюн джигитлени кюнюн белгилей Къарачай шахарда Россияны джигити, лётчик джашыбыз Боташланы Хусейни джашы Къанаматха эсгертме ачадыла. Ол Украинада нацист аскерле бла къаты уруш эте, къуршоугъа тюшген джашланы къутхарып, джан бергенди. Шахарны администрациясыны юйюню аллы адамладан толуду. Ала барысы да Къанаматны этген джигитлиги бла ёхтемлене, аны эсгертмесине къараргъа келгендиле. Митингни аллы бла республиканы муфтийи, Шимал Кавказны муслиманларыны координационный аралыгъыны председатели Бердиланы Исмаил хаджи къазауатда ёлген джигит джашлагъа дуа окъуду. Андан сора республиканы башчысы Темрезланы Рашид джыйылгъанланы аллында Боташланы Къанаматны ата джуртуна уллу сюймеклиги, патриотлугъу уллу болгъанын чертип, аны ёсдюрген юйдегиге, джамагъатына кёп джылы сёз айтды. Келген джамагъатны аллында талай адам сёлешди. Къанаматны этген джигитлиги бла миллетибизни атына сый келтиргени барыбызны да кёлюбюзню кёлтюреди, дедиле. Эсгертмени республиканы башчысы Темрезланы Рашид бла Къанаматны къарнашы, аскерчиликни ветераны Боташланы Мурадин ачдыла. Келген джамагъат ата джуртуна кертилей къалгъан, керек кюнде миллети ючюн джанын аямагъан лётчик джашыбыз Къанаматны эсгертмесине гокка хансла салдыла. Хар миллетни миллет этген, аны атын, сыйын чыгъаргъан ол аны тарихиди, аны тышында аны адамларыды, белгили адамлары, тарихни ичинде кеслерича ыз къойгъан, иги ыз, ашхы ыз къойгъан аллай адамлалла. Къуру миллетни ичинде болуп къалмайын, къалгъан миллетлени ичинде да аллай адамлалла да. Биз Къанаматны былай болгъанын эшитгенликде уллу бушуу этдик. А бюгюннгю кюнюбюзде аны бушуу этгенибизни тышында ёхтемленнген да этебиз. Аллахха шукур, быллай адамыбыз, бизни миллетибизни быллай адамыбыз барды. Быллай адамланы юсю бла бизни миллетибизни юсюнден къалгъан миллетле да къарай болурла тюйюл, керти къарагъанларын да билебиз. Аны бла белгили болады да, миллетибиз аллай адамларыбызны билирге керекди, аланы юлгюлеринде ёсюп келген джаш тёлюню ёсдюрюрге керекди да. Къаллай бир алагъа сый берсек, аллай биз, аллай бир миллетибизге сый беребиз. Биз миллетибизни эсгерсек, анга сый берсек, къалгъан миллетле да бизни анга кёре кёрлюкле да. Бери кёп джерледен, Къабарты-Малкъардан, Ингушетиядан, Боташланы Къанаматны къуллукъ этген джеринден, дагъыда башха джерледен кёп адамла келип, джигитибизге уллу сый бердиле. Мен айтырым, ма бу джумушну этген адамла, ма бу памятникни этип, джарашдырып, къарачай миллетге белгили этген адамлагъа разылыгъыбызны билдиребиз барыбыз да. Къазауатда защищать этеме деп киргенди да, Аллах джандетли этсин. Быллай джашларыбыз Къарачайда энтда кёп болсунла. Ёсюп келген джаш тёлю бу джашны унутмайын, хаманда школда, урокда, хаманда юйде примерге салып, атала, анала ма былайгъа, бу памятникге келип, ма бу джаш ма быллай подвиг совершить этгенди да, бу сизге примерди дерге керекдиле. Къанаматны бир къарнашы Мурадин да кесини джашау джолун аскерчилик бла байлагъанды. Мурадин танка училищени бошап, къралыбызны кёп джерлеринде аскер бёлекледе къуллукъ этгенди. Бюгюнлюкде полковник чыны бла пенсиягъа чыкъса да, къуллугъун бардырады. Ол Къанаматны эсгертмесине келген адамлагъа кесини ыразылыгъын айтды. Ну, жаш тёлюге андан юлгю алыргъа керекди. Ол алагъа юлгю болуп, ала да керти адамла болурча, Аллах аланы алай этсин. Митинг бошалгъандан сора адамла кетип къалмай, эсгертмени къатында ушакъ этедиле. Атала, анала, сабийле жигит лётчик жашыбызны юсюнден хапар айтадыла. Бюгюн энтда бир уланыбыз жигитлени тизгинине къошулду. Ол бизни халкъыбызгъа уллу сыйды, махтауду. Топчаланы Ахмат, Каракетлени Мадина, Бостанланы Али, «Жангылыкъла». Черкес шахарда халкъыбызны белгили уланы, Россияны жигити, авиацияны генерал-майору Боташланы Хусейни жашы Къанаматха Жигитлени аллеясында эсгертме салдыла. Андан Чотчаланы Ахмат хапар айтады. Бюгюнлюкде Украинада нацистле бла бара тургъан спецоперацияны ачы урушларында бизни халкъыбызны белгили уланы, лётчик жаш Боташланы Къанамат жаула бла къаты кюрешни бардыргъанды. Самолёт бла учуп, анда жашагъан миллетге къыйынлыкъ салгъан нацист аскерледен башларындан окъ-топ атып къыргъанды. Бизни аскерлеге болушлукъ этип, къуршоугъа тюшген жашланы къутхара жигитлик этип жан бергенди. Бютеу да Украинада баргъан къаты урушлада 35 кере кёкге чыгъып, нацист аскерлеге уллу заран келтиргенди. Бюгюн Къанаматха республиканы аралыкълы Жигитлерини аллеясында эсгертме ачадыла. Митингде республиканы къуллукъда тургъан жашлары сёлешип, эсгертмени юсюне жабылгъан аскер парашютну алдыла. Бери келген жашла аскерчиле, афганчыла, сохтала, юнармиячыла, кёп адам Къанаматны эсгертмесине гоккала салдыла. Къарачай районда афганчы ветеранларыны союзуну тамадасы Болатланы Къурман тёбен тебирличиди. Къанамат бла бир школда окъугъанды. Юйюн, юйдегисин да бек ариу таныйды. Гитчеликден да таныйма мен, школда айтып тура муну юсюнден. Неме, Мурадинни да, Къанаматны да, бири танковый, бири лётчикди деп, школда да кёп хапар эте эдиле. Бек иги жашла эдиле бары да. Амма бюгюн ма былайда этилген зат да бек аламат зат этгенле. Аны этгенлеге да Аллах саулукъ, тынчлыкъ берсин. Ёсюп келген жаш тёлюге да, къалгъаннга да бу юлгюдю. Быллай жигитлик этип, къралыбызны айтдырып, молодёжь пример алып, жашар кибик Аллах этсин, къазауатсыз только. Бери Боташланы Къанаматны эсгертмесин ачаргъа Астрахань шахардан афганчы ветеранларыны союзуну тамадасы, Россияны хауа-десант аскерлеринде болгъан Голов Сергейни да чакъыргъандыла. Я приехал с Астрахани по приглашению ветеранов боевых действий Карачаево-Черкесии на данное мероприятие, являюсь председателем Координационного совета ветеранов боевых действий Астраханской области. И мы едины. Пока мы едины, мы непобедимы. Россияны офицерлерини жамагъат организациясыны бизни республикада бёлюмю Россияны жигити, авиацияны генералы Боташланы Къанаматны атын жюрютеди. Аны исполкомуну тамадасыны заместители Гогуйланы Рашид быйыл офицерлени байрагъын эмда Боташланы Къанаматны суратын да алып, Минги тауну башына чыгъып келгенди. Къралны да сакълай, журтну да сакълай. Ол Боташланы Хусейни жашы Къанамат керти жигит адам, специальный военный операциягъа баргъынчыннга да аскер жолу, жашау жолу, миллетге да, Эресейге да, особенно жаш тёлюге. Быллай ишни Къарачай шахарда «Бирлик» атлы къартланы советини тамадасы Ардуханланы Энверни кючю бла Минги тауну башына Россияны жигити Боташланы Къанаматны суратын да чыгъаргъандыла. Аллах разы болсун, анга жыйылып, анга аллай бир сый бергенине, бизни керти жашыбызгъа Аллахны разылыгъын тапсын миллет да. Бу бизни сыйыбызны чыгъарды. Энтда кёп жашла бизни сыйыбызны чыгъарырла. Аллах айтса, только къазауатда ёлмей, керти жумушланы этип, анда ары баргъанла къууанч бла къайтсынла ызларына, Аллахны разылыгъын табып, биз да аланы излеп, ызларына тилеп чакъырырбыз. Минги тауну башына плакатын чыгъаргъанма, Караев Назир бла, Кочкаров Абрек бла чыгъарып, аны чыгъаргъанбыз башына. Ма быллай жашларыбыз энтда кёп болсунла, Аллах разы болсун. Жигитлик унутулмайды. Къанаматны аты да ёмюрлеге жаш тёлюню жюрегинде сакъланныкъды. Аны этген джигитлиги бла миллетибиз ёхтемленеди. Ёсюб келген джаш тёлюге аны джашауу юлгюдю. Чотчадан Ахмат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Новая долгожданная коллекция шуб от компании «Вятские меха». Рассрочка без переплаты и первого взноса. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка на кругу. Город Черкесск. 585 золотой. Лучший момент сейчас. Сейчас скидка до 70%. Золотой подвес с бриллиантом и изумрудом всего от 4680 рублей. Лучший момент сейчас. 585 золотой. Девчонки, мы снизили цены в разгар сезона. Скидки до 30%. Шубы в рассрочку на 3 года со скидкой без первого взноса и переплат от «Снежки». Черкесск, с 17 по 21 декабря. Центр развития предпринимательства. И по секрету, меховой жилет в подарок. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Девчонки, мы снизили цены в разгар сезона. Скидки до 30%. Шубы в рассрочку на 3 года со скидкой без первого взноса и переплат от «Снежки». Черкесск, с 17 по 21 декабря. Центр развития предпринимательства. И по секрету, меховой жилет в подарок. 14 декабря в 16:30 вы сможете задать свой вопрос главе республики Рашиду Темрезову. В прямом эфире телеканалов «Россия-1», «Архыз-24», а также в эфире «Радио России» и «КЧР-ФМ» и на официальном аккаунте главы Карачаево-Черкесии ВКонтакте. Вопросы можно задавать уже сейчас по многоканальному телефону 8 800 200 22 44, а также присылайте свои видеообращения в Telegram на номер 8 918 710 99 90. Прямая линия с Рашидом Темрезовым 14 декабря в 16:30. Лёша практически сразу пошёл в военкомат, потому что понимает, это важная задача — защита Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьям мобилизованных, и поняла, что в такие моменты как никогда важно быть вместе. Волонтёрские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Детям нужно ну очень много для счастья. Измельчитель травы и кустов, грязевые ванны, дизайнерский наряд, древние артефакты и пол, который лава. А чтобы детского счастья стало ещё больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребёнка в рамках национального проекта «Демография». В эфире «Радио России» Карачаево-Черкесия. «Радио России» расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — «Радио России». Настраивайте «Радио России» Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. В редакцию на абазинском языке государственной телерадиокомпании «Карачаево-Черкесия» требуется на постоянную работу журналист со знанием абазинского языка. Требования: грамотная речь, как устная, так и письменная. Творческий подход к работе, коммуникабельность. Обращаться по номеру 8 928 390 38 89. Декабрны 12-си Россияны Конституцияны кюнюне саналады. Ол кюннге атап, Къарачай-Черкес Республиканы парламентини депутатларыны атындан 30 адамны махтау къагъытла бла белгиледиле. Толуракъ хапар Джанкёзланы Медина айтады. Бизни къралыбызда къачан да Конституцияны кюнюн белгилей келебиз. Быйыл да парламентни депутатлары, аны спикери Александр Иванов, тюрлю-тюрлю санагъатда урунуп, уллу джетишимлеге джетген 30 адамгъа Халкъ Джыйылыуну парламентни махтау къагъытлары бла белгиледиле. Эресейни Илму академиясыны Къабарты-Малкъар илму аралыкъны гуманитар тинтиу институтунда Малкъар бёлюмюню тамада илму къуллукъчусу, филология илмуланы доктору, Къарачай-Черкес, Къабарты-Малкъар республикаланы сыйлы алимлери, Ингуш Республиканы культурасыны сыйлы къуллукъчусу Биттирланы Тамара Малкъардан келгенди. Ол да саугъасына бек къууаннганын билдирди, республиканы джамагъатына, парламентни къуллукъчуларына разылыгъын билдирди. Бошалгъандан сора бу жыйылыу, эсиме келген Манчуланы Динаны биринчи мени юсюмден статьясын, ол алай айтхан эди, статьяны башына алай салгъан эди, «Къарачайны къызыды» деп. Биринчи китабым чыкъгъандан сора жазгъан эди аны. Энди андан бери 20 жыл оза кетгенди, мен илмугъа келгенли. Анча жылны ичинде мен кесими кертиси бла Къарачайны къызына санайма. Бек башындан, ол сабий заманымдан окъуна бизни къартларыбыз айтып тургъандыла, биз адырухайлылабыз, биз холам къарачайлылабыз деп, алай айтып тургъандыла. Эртте заманда къартла билелле аны, энди бусагъатда аны юсюнден киши да билмейди, ол къартла кетгенле. Болса да, алимле аны юсюнден айтыргъа керекле, бизни бирлигибизни юсюнден, бизни бирлигибиз терен ёмюрден келгенини юсюнден. Бусагъатда да жюреклерибиз бирди, юйлерибиз башха болгъанлыкъгъа, жюрегибиз бирди, бир ниет хазнабыз барды. Биз барыбыз да бир тилде сёлешебиз, бир фольклорну хар кюн сайын къулланабыз. Адабиятда да бирча жол бла баралла бизни белгили жазыучуларыбыз, назмучуларыбыз. Алайды да, бу саугъаны мен жалан кесиме берилген сунмайма, бу мени нёгерлериме да. Мени хар заманда биргеме ишлеп, институтда да, Къарачайда да мени шуёхларым, манга болушуп тургъанла, манга хар ишимде да, жумушума табылып тургъан къарачайлы нёгерлериме, шуёхларыма, бирге окъугъанларым да барды, бирге ишлегенлерим да барды. Мен аланы барына да салам айтыргъа сюеме сизни юсюгюз бла. Жангы келе тургъан жыл алагъа насып келтирсин. Бютеу халкъыбызгъа да мамырлыкъ, сабырлыкъ, берекети бла келсин келе тургъан жыл дейме. Бек къууаннганма, жашыргъа сюймейме, бек къууанып келгенме. Муну аллында да бек уллу саугъаны берген элле манга, Къарачай-Малкъар Республиканы сыйлы илму къуллукъчусу деп. Андан бийик саугъа жокъду илму бла кюрешген адамгъа. Ол затны манга берир ючюн, мен ангылайма аны, мени нёгерлерим, шуёхларым айтханла, мени ким болгъанымы мында билмегенле да болурла. Мен аланы барына да жюрегимден разылыгъымы билдирирге сюеме. Белгили жазыучу, поэт, «День республики» газетни журналисти Багъатырланы Шахризаданы республиканы жамагъаты терен магъаналы, керекли жазмаларындан таныйдыла. Ол да сыйлы саугъагъа тыйыншлы болду. Талай жылны тышында жашап келгенимден, тюзюн айтыргъа, былай разы болуп къайтмагъан эм. Я Рабби Аллах, сен мени нек къайтаргъанса, мен неге жарарыкъма деп, кёп кере кес-кесиме сора эм. Арт заманда былай кесим, къалай эсе, жюрегим басылып, разы болгъанма. Къайдам, мен да былай бир затха жарай болурмам деп, биринчи алгъан грамотам диплом тюлдю. Ол себепден биз жарагъан бир зат болур деп эшитеме. Жазгъан зат бла кюреширге излейме. Къайдам, кёчюрген тыш къыралланы тиллеринден къарачай тилден орус тилге деп. Мен кесими аллайгъа санап тура эм. А мени ол макъсатда журналистни кёргенча сыйладыла да. Къайдам энди, къууаннган да этдик. Парламент тамадасы Иванов Александр Биттирланы Тамараны кесине кабинетге чакъырып, Къарачай-Черкес Республиканы парламентини китабын да, гюлле да берип, кёп жылы сёз да айтды. Я уверен, специфика вашей работы не позволит вам её положить на полку, вы всё равно её прочтёте. Къыралыбызны къыйын заманында республиканы жамагъаты ишде жигерликлери бла атларын айтдыргъандыла. Ол жашагъан жерибизге махтау келтиреди, бюгюн мийик саугъала алгъанла да ол махтаугъа толусу бла тыйыншлыдыла. Ызы къалын болсун. Жангёзелли Медина, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла», Черкес шахар. Миллетибизни атын жюрютген бир жангыз газетибиз барды да, бу кюнледе анга жаздырыу барады. Аны барыбыз да ангылап, кесибизге оюм этип жаздырсакъ, иги боллукъ эди. «Къарачай» газетни баш редактору Ёзденланы Альберт ол затны чертди. Багъалы жамагъат, сыйлы ахлуларым! Хар жылда эки кере «Къарачай» газетге жаздырыу баргъан этеди да, ма бусагъатда газетге жаздырыу тамам къызыууна кирип тургъан. Алайды да, барыбыз да ана тилибизде чыкъгъан ол жангыз газетге жаздырсакъ, бек разы боллукъ эдик. Хар заманда ким болгъаныбызны эсгере, тилибизни, динибизни, кесибизни адетлерибизни унутмагъанлай, ол «Къарачай» газетде кёп зат болалла, ол затланы юсюнден ол да бир себеп болур эди деген бла, аны бла жаздырсагъыз, бек разы боллукъбуз. Газетни жыл жарымгъа жазылыуу 560 сом 28 капекди. Алайды да, келир джылгъа сау-эсен джетейик, огъурла джетейик, къарачай газетни да къолубузгъа алыб, сабийлеге олтуруб, аны окъурча ол насыбны бизге Аллах берсин. Арт кёзюуде миллет проектни юсю бла кёб иш этиледи. Школлагъа, сабий садлагъа деменгили ремонт этиледиле, джангы мекямла ишленедиле. «Благоустройство общественной среды» деген проектни юсю бла да кёб иш этилгенди. Терезе элде адамлагъа солурча джангы парк ачылгъанды. Аны юсюнден Халкечланы Зумрат хапар айтады. Терезе республикада эм уллу эллени бириди. Анга кёре бу элде кёб адам джашайды. Ол себебден этилген эмда этилирге керекли ишле былайда кёбдюле. Элде 7000-ден артыкъ адам джашайды. Эл уллуду, уллу элни иши да, къайгъысы да кёб болады, кереклиси да кёб болады. Былай алсакъ, бу суу проблемабыз барыб турады. Хар джерде да алайыракъ да болур. Бизде бир кесекчик ол зат бла джунчуб турабыз. Но аз-аз, аз-аз этиле барлыкъ болур, анга ышанабыз. Кереклибиз болгъанлыкъгъа, эл былай биригиб, тийре-тийре, къайдам, джууукъ, баш болуб, былай иги турады эл. Мен ма бир затны айтырым келеди. Элибиз уллу болгъанлыкъгъа, былай керекли заты, ол ишленник затла кёб элле. Этилмей тургъан, былай къаралмай тургъанча элге алай болуб тура эди, алай джашай эди. Последний заманда бу республиканы руководствосу да, джаш адам да келиб, хар джерде да, къуру кесибизни айтмайма, хар элде бирер затлы этиле, кёб зат. Джангы дом культуры этгенбиз. Аны юсюне суубузгъа аз-аз, вообще ноль эди. Сууну юсюнден алай этирча эди. Къара сууладан алыб, хар ким дыгалас этиб, хар тийре алай тура эди. Энди акъыртын-акъыртын этиле башлагъанды. Миллет проект бла бу элде джангы солуу парк ачылгъанды. Ол бусагъат заманны излемине кёре этилгенди. Сабийле солурча оюнчакълары, дагъыда учуукълары да кёбдюле. Къысхасыча айтсакъ, адамла бош заманларында былайда солургъа боллукъдула. Быйыл благоустройство общественных территорий деб, аллай программа бла бизде къаралгъан этгенди. Дом культураны территориясында ишлетилгенле, къачха этилиб, уже хазыр болгъан эди. Миллетге керек болуб тура эди. Къууаннганла. Энди бюгюнлюкде хаман кёребиз. Ингир болсун, кюндюз болсун, сабийле аналары, аталары бла бирге барыб, алайда детский площадкасы бар, олтурур джери бар, къайдам, джюрюр джери бар. Ишле кёб этилелле, ма, къыйырдан этилиб, этилиб, этилиб барыб туралла. Биз кёрюб турабыз. Башхаланы кёрсек да къууанабыз. Башхада этилсе да, анга да къууанабыз. Адамла джюрюген джерлени ариу, таза этиу проект программагъа кёре кёб иш бардырылгъанды. Мындан ары да кёб иш этилликди деб ышанадыла адамла. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, Гитче Къарачай райондан джангылыкъла. Къууанч хапар, бу кюнледе Къарачай джазыучуланы союзуну членлери кёбюрек болгъанды. Ол алай болур ючюн кючлерин, къарыуларын аямай айланнган адамла бардыла. Аланы юсюнден сёлеширге деб биз студиягъа Къарачай-Алан халкъ бирлешини тамадасыны заместителин Боташланы Сюлеймен хаджини чакъыргъанбыз. Сюлеймен хаджи, бек сау бол келгенинге. Сёз ючюн, ма бу Эресейни джазыучуларыны союзуну членлерини арт кёзюуде 20-гъа джууукъ адамгъа берилгенди аллай къагъытла. Ол бары да сизни кючюгюз бла да, башха талай адамны кючю бла да болгъанды. Сора бу джыйылыу сизни мекямда ётгени себебли, сиз кёбюрек хапарлы болурсуз деб, аны ючюн чакъыргъанбыз да, бир хапар айтыгъыз. Къалай башланды бу иш, нек башланды? Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешикни мекямында джыйылыу болгъан эди. Бизни джазыучуларыбызны талай адамын эртдеден бери кеслери суратлау китабла чыгъарыб тургъан, назмула джазыб тургъанланы къралда Россияны писательский организациясына член союз этерге, союзгъа член этерге деб, аллай умутлары бар эди да, бизге Къарачай бёлюмю бизде джазыучуланы организациясыны Къарачай бёлюмюню тамадасы Айбазланы Солтан письмо джазыб келген этеди бизни организациягъа. Бизде ма талай адам джазыб, китабла чыгъарыб туралла, назмула джазалла, аланы назмуларындан джырла да чыгъалла, белгили адамлалла, алагъа биз член Союза писателей России этерге излейбиз, бизге сизден бир себеб болса, бир болушлукъ болса деб келеди да, ай, хай, хай, бизни олду борчубуз да, джолубуз да, бизни Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешигибизни джоругъу алайды, миллетибизни джумушуна къарагъан, ала да бизни миллетни адамларыла, къарайыкъ, келсегиз дейбиз да. Сора кюнлени биринде айталла, биз адамланы алыб келген излейбиз сизге. Алайда белгили джазыучуларыбыз, союзну членлери да болгъанла да, бары да ол союзгъа член болгъа излегенлени юслеринден хапарла да айтыб берген этерикле. Дейди да, келигиз дейбиз да, бир 9-10 адам болуб алыб келелле. Джыйылабыз да, бизни джамагъат бирлешик советини членлери джыйылабыз да, тынгылагъан да этебиз аланы джашланы юсюнден хапарларына, китабларын кёргюзтдюле, суратлау китаблары да бар, назму китаблары да бар, кёргюзтдюле, бир да бек разы болдукъ. Кесибизни бай къарачай бай тилибиз бла джазгъанла китабланы. Ну, орус тилде джазгъанла да бар. Биз кесибизни разылыгъыбыз бла, советни решениясы бла, оноу этиб, алагъа, хо, биз союз писательлени аллына кесибизни атыбыздан письмо джазайыкъ, сизни член этсинле деб тилейик, деб, аны бла ала да разы болуб кетдиле. Ол джол 12 адамгъа къагъытланы джарашдырыб, ашырыб, ол 12 адамгъа къагъытла келгенле, бары да члены Союза писателей России болуб, къолларына къагъытланы алгъанла. Ол джыйылыуда алагъа алгъышладыкъ, бир къауумлагъа кесибизни атыбыз бла, организацияны аты бла махтау къагъытла да бердик. Кёлюбюзде келген игини, ашхыны да айтдыкъ. Теджедик алагъа, мындан ары да тохтаусуз миллетибизни тилинде джазыгъыз, кёбюрек джазыгъыз, сабийлеге да джазыгъыз, деб, алайдан къууаныб чачылды. Андан сора бир талай замандан биягъы Айбазланы Солтан, энтда талай адамыбыз барды деб, джети-сегиз адамгъа алыб келелле къагъытланы. Алагъа да къарайбыз да, алагъа да разы болуб, хо деб, къагъыт джазыб, джарашдырыб бериб, ашырыб, ары немеге, правлениягъа Союза писателей. Ол джолда беш адамгъа къагъыт алдыкъ, энтда беш адамны къагъыты андады. Биз не заманда да хазырбыз болушургъа. Не къадар кёб джазсала кесибизни ана тилибизде, ол къадар ол билимни юсюнден джазалла да кёбюсюне, тарихни юсюнден джазалла. Къайдам, тилибизде миллетни кёб таурухлары бар, джомакълары бар, хапарлары бар. Аланы юсюнден да джазалла. Ол бары да керек затлалла. Ёсюб келген тёлюге да, джаш тёлюге да, таб джашагъан адамла да андан кёб юлгю алалла башларына, кеслерине да. Деб, аллай джумуш барылады. Иншаллах, энтда бардырлыкъбыз. Энтда бир кере сау болугъуз. Бу ишни ызы къалын болур деб ышанабыз. Сакълайбыз, энтда джангы адамларыбыз Эресейни Джазыучуларыны союзуну членлери болурла деб. Багъалы къараучула, джангылыкъланы муну бла бошайбыз. Сизни уа рекламадан сора «Эртден ашхы болсун» деген бериуюбюзге къарайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къышны ал кюнлери быйыл сууукъ боллугъун билдиреди. Кюндюз орта тергеу бла республикада 4-5 градус сууукълукъ барды. Кече андан да сууукъду, 6-8 градусха дери тюшеди. Тау районлада къар джауады, эрий турады. Кюндюз 4-6 градус болса да, кече 7-8 градусха дери тюшюп, сууланы бузлатады. Черкес шахарда хауа болум къолай тюлдю. Кёкню булут басханы бла, кюн чыкъгъан джанындан ургъан сууукъ аяз джылыу къоймай сюреди. Кюндюз 1-2 градус джылы болса да, кечесинде 4-5 градусха дери тёбен тюшюп бузлатады. Ыйыкъны аягъына дери быллай хауа болум сакъланныкъды. Аны себепли МЧС-ни къуллукъчулары таугъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырады. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+.